Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, setelah kita fahami makna manhaj dan betapa pentingnya belajar sesuatu ikut manhaj. Manhaj dengan makna kurikulum, silabus, sistem, metodologi, cara, sangat-sangat mustahak. Tak kira apapun ilmu pengetahuan yang kita ingin dalami, tentu saja lebih-lebih lagi dalam hal-hal agama, kita patut tahu mana yang patut kita dahulukan untuk tahu. Ustaz mungkin tidak sebut dalam pertemuan yang lalu bahawa Nabi SAW pernah mengutus Muaz bin Jabal untuk jadi Gubernur Yaman. Pernah dengar? Ada dua versi. Versi pertama, wahai Muaz, sesampainya kamu ke Yaman, pertama-tama kamu hendaklah suruh mereka mentauhidkan Allah, mengucap dua kalimah syahadat. Bila mereka sudah mengucap dua kalimah syahadat, suruh mereka salat 5 kali sehari semalam. Bila mereka sudah salat, suruh yang kaya keluarkan zakat untuk diagih-agihkan kepada fakir miskin. Tertib urutan perintah Nabi ada tak kaitannya dengan manhaj? Dua kalimah syahadat maknanya akidah dulu, kemudian baru salat, kemudian baru zakat. Boleh tak itu digolongkan sebagai manhaj? Versi yang kedua, hei Muaz, bila kau ingin menyelesaikan satu-satu kes nanti di Yaman, engkau akan berpandukan apa? Kitabullah. Nah, jika perkara yang engkau akan selesaikan itu tidak wujud hukumnya dalam Quran, engkau akan berhukum dengan apa? Sunnahmu, ya Rasulullah. Nah, jika perkara yang engkau akan selesaikan dalam Quran tak ada, sunnah tak ada, kau akan buat apa? Aku akan berijtihad dengan akalku sesuai dengan semangat Quran dan sunnah. Boleh tak ini juga dikategori ke dalam manhaj? Yes. Apa yang berlaku dalam masyarakat, ada tak yang mendahulukan ibadat, kurang ambil berat akidah? Malah ada yang lebih teruk lagi, dahulukan tasawuf. Fiqh tak betul lagi, akidah masih lagi tunggang langgang. Buktinya syirik, khurafat buat juga. Tasawuf banyak urusan hati. Kita tak katakan itu tak boleh, cuma kita kata itu al-akhlaq al-islamiyah. Nama yang lebih tepat akhlak Islam. Jangan hasad, jangan dengki, jangan riak, jangan takabur. Itu pembahasan tasawuf yang kita namakan al-akhlaq al-islamiyah, akhlak Islam. So tasawuf itu istilah baru yang tak wujud di zaman Nabi dan para sahabat.
Itu dari sudut subjek, dahulukan fiqh, tasawuf daripada akidah, tak menepati manhaj. Yang kedua, wujud tak dalam masyarakat mereka lebih berpegang teguh dengan pandangan ulama daripada apa yang Allah kata dalam Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wujud tak? Mereka ketepikan kalamullah, kalamur Rasul karena terlalu fanatik dengan pendapat tuan guru. Wujud tak? Sesuai tak dengan manhaj? Bercanggah sama sekali. Ini yang membuat kadang-kadang keislaman kita, sesetengah umat Islam Nusantara menjadi apa istilah? Caca marba. Kabur. Betul tak? Setuju tak kalau Ustaz katakan semuanya berpunca kerana belajar Islam tidak ikut manhaj? Dia berpunca dari situ. Itu sebabnya Ustaz kira bab manhaj 2 minggu yang lalu mustahak sangat untuk kita bahas. Okey, nah sekarang sebagai mukaddimah, nah sekarang kita teruskan dengan pelajaran baru bab 12, pengertian istilah salaf dan khalaf. Hadirin dan hadirat, betul, kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, betul tak pilihan kita bukan saja Islam, tapi kita pastikan kita dari puak Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sudah betul tak pilihan kita? Betul. Cuma ingat, Ahlus Sunnah wal Jamaah terbagi 2. Ada yang salaf, ada yang khalaf. Nah, pagi ini kita nak belajar apa itu salaf, apa itu khalaf. Lihat muka surat 20269. Salaf. Salaf menurut bahasa, sesiapa yang mendahului kamu daripada ibu bapakmu dan kerabat yang berada di atas kamu dari segi umur dan kelebihan. Atuk kita, nenek kita, ayah kita, ibu kita, uncle kita, betul tak semuanya orang dari sudut umur mendahului kita, lebih tua dari kita? Maknanya mereka adalah salaf kita. Al-Maghawi berkata, salaf ialah orang yang mendahului kita, al-mutaqaddimun. Salafur rajul maknanya abawahu al-mutaqaddiman. Salaf seseorang adalah ibu bapa yang mendahuluinya. Anak-anak kita, kita sebagai salaf mereka, atuk ayah dan bapa kita, atuk nenek kita, itu salaf bagi kita pula. Itu sebabnya bila kita pergi ke supermarket, ketika sampai kaunter bayaran, kita dengan kawan terlupa purse, tinggal dalam kereta, terlupa dompet, duit. Lalu nak pergi ke parking basement jauh, sedangkan kita nak bayar, kita boleh gunakan istilah, boleh awak beri saya sulfah. Sulfah itu maknanya tolong dahulukan. Salaf dahulu, sulfah boleh tak awak beri pinjaman? Pinjaman maknanya dahulukan, nanti saya bayar kemudian. Istilahnya sulfah, dari kata salaf juga. Salaf menurut istilah, nah tadi menurut bahasa, iaitu mana-mana orang yang lebih dahulu dari kita. Sedangkan menurut istilah agama kita, Islam, sulfah atau salaf
salaf adalah para sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, dan para imam mujtahidin yang berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah, dan mereka tidak dituduh melakukan bid'ah dan tidak pula diberi gelaran yang tidak baik seperti Khawarij, Rafidah, Mu'tazilah, Murji'ah, Jabariyah, Jahmiyah, dan semua golongan yang menyimpang dari landasan yang sebenarnya. Apa makna sahabat, Kak Ma? Orang-orang yang sezaman dan jumpa Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Betul tak mereka lebih dahulu dari kita yang hidup pada abad 15? Tabi'in, orang yang jumpa sahabat tak jumpa Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Atba'ut tabi'in, generasi berikutnya, iaitu jumpa tabi'in, masuk Islam dan mati dalam Islam, tak jumpa sahabat, tak jumpa Nabi. Betul tak semua mereka itu yang pada umumnya hidup pada 3 kurun pertama? Kita 15, betul tak 3 kurun pertama lebih dahulu dari 15? Yes. Termasuklah para imam mujtahidin. Imam mujtahidin ini yang paling popular, imam mazhab yang 4, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, dan yang lain-lain. Tapi dengan syarat mereka orang yang bebas daripada dituduh berbuat bid'ah. Walaupun mereka hidup pada 3 kurun pertama, tapi mereka suka mengkafirkan orang, namanya Khawarij. Itu bukan salaf kita. Begitu juga Rafidah, Syiah. Begitu juga Mu'tazilah, Murji'ah, dan lain-lain. Salam rahmat. Silakan, Pak. Yang jelas, golongan-golongan ini semua muncul pada 3 kurun pertama. Tapi mereka masuk tak salaf yang perlu kita ikut? Masuk atau tidak? Khawarij, Syiah, Mu'tazilah, walaupun hidup pada 3 kurun pertama, mereka bukan salaf yang patut diikut. Ustaz, ulang sekali lagi. Kita sedang bercakap tentang salaf dan khalaf. Ini khas untuk Syamsiah. Setelah kita bahas 2 minggu yang lalu tentang manhaj, kurikulum, silabus, dan lain-lain, hari ini kita bahas tentang salaf dan khalaf. Tadi Ustaz dah sebut, kita pilih Islam sebagai agama untuk dianut, sudah tepat atau belum? Sudah tepat. Tetapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbagi 73 puak. Baginda bersabda, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali 1. Golongan 1 itulah yang dikenal dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oleh sebab itu, tidak cukup sekedar jadi umat Islam kalau termasuk salah satu dari 72 yang bakal masuk neraka. Betul tak? Oleh sebab itu, pilihan yang tepat, selain Muslim, Muslimat, kita juga mesti dari puak yang selamat, iaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah pula terbagi 2. Ada yang pahaman mereka ikut salaf, ada yang khalaf. Nah, sekarang kita nak bahas salaf itu apa, Ustaz? Pertama tadi kita sebut dari sudut bahasa, salaf maknanya dahulu. Orang yang mendahului kita. Bapa, ada ibu dan bapa, atuk dan nenek. Ibu bapa dan atuk nenek kita salaf kita, sebab mereka hidup lebih dahulu. Dan kita pula salaf
bagi anak-anak dan cucu cicit kita. Sebab kita dahulu. Itu makna menurut bahasa. Apa pula makna menurut istilah agama? Menurut istilah agama, salaf ialah para sahabat, tabi'in, tabi'in. Tadi kita dah jelaskan. Termasuk imam-imam mujtahidin, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Ustaz buat contoh. Syafi'i lahir tahun 150 Hijrah. Meninggal 204. Kita hari ini hidup pada tahun 1434. Betul tak? Dan 12 abad terdahulu. Termasuk tak Syafi'i salaf kita? Hanafi, Maliki, Hambali, semua itu salaf. Cuma perlu diingat, salaf yang kita patut turuti, yang selamat, selagi mereka tidak berbuat bid'ah. Bid'ah maknanya mengada-adakan yang tidak ada pada zaman Nabi. Walaupun mereka berada pada zaman salaf. Munculnya Khawarij zaman Sayyidina Ali. Khawarij kan puak yang keluar dari barisan Ali, yang mendakwa Ali kafir, Muawiyah kafir, yang patut dibunuh. Itu salaf juga dari sudut zaman, tapi manhaj mereka kita tak boleh ikut. Begitu juga Syiah. Syiah muncul di zaman Osman. Mu'tazilah, golongan yang terlalu menggunakan akal. Okey, setelah kita bahas makna salaf menurut bahasa dan menurut istilah agama, nah berikut ini kita teruskan. Berdasarkan istilah di atas, jelaslah bahawa ciri-ciri khas yang mesti ada pada golongan salaf ialah mereka yang berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah, sebagaimana yang difahamkan oleh orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama Islam, seperti para sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, karena merekalah yang pernah diisyaratkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai manusia yang berada di dalam 3 kurun yang terbaik. Pernah tak Nabi recommend 3 kurun pertama, kurun yang terbaik? Tolong ikuti sabda Nabi, khairul quruni qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Ada riwayat lain, dia tidak gunakan istilah khairul qurun. Tolong ikuti, khairun nasi, qarni. Jadi sebaik-baik kurun adalah kurunku, kemudian kurun yang mengikutinya, kemudian kurun yang mengikutinya, sebaik-baik kurun. Tapi kalau khairun nas, sebaik-baik manusia, manusia yang hidup sekurun denganku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Hadirin dan hadirat, 1 kurun berapa tahun? 100 tahun. Maknanya 100 tahun pertama Nabi dan para sahabat tentunya. 100 tahun berikutnya tabi'in, yang hanya jumpa sahabat barangkali, tak jumpa Nabi. Seperti Imam Asy-Syafi'i tak jumpa Nabi. Macam mana dia jumpa? Lahir saja tahun 150, Nabi wafat tahun 10. Syafi'i lahir setelah 140 tahun Nabi wafat. Tapi Syafi'i ada kemungkinan jumpa sahabat, atau paling kurang kita katakan beliau jumpa tabi'in. Tapi kalau lahir 150, meninggal 204, termasuk tak di dalam 300 tahun pertama? Nah, itu dia salaf. Sebaik-baik kurun adalah kurunku, kemudian kurun sesudah mereka, kemudian kurun sesudah mereka. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Syekh Muhammad Al-Khafaji berkata, membatasi makna salaf hanya berdasarkan zaman atau masa yang telah lampau sahaja belum memadai.
Tetapi selain faktor masa, juga mestilah pendapatnya bersesuaian dengan roh atau semangat Al-Quran dan As-Sunnah. Oleh itu, jika pendapatnya bercanggah dengan semangat Al-Quran dan As-Sunnah, maka ia tidak layak dikatakan salafi. Walaupun ia hidup pada zaman sahabat tabi'in, atba'ut tabi'in. Contohnya siapa tadi? Hidup di zaman 3 kurun pertama, tapi bercanggah dengan ajaran Rasulullah dan sahabat. Khawarij, Syiah masuk tak? Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, semuanya itu kita tidak cukup melihat salaf itu dari sudut zaman sahaja. Nanti untuk lebih jelas, kita nanti akan bagi salaf, ada namanya salaf zamani dan ada pula salaf manhaji. Nanti. Baik, perkataan salaf biasanya merujuk kepada 2 perkara. Ini dia. Perkataan salaf biasanya merujuk pada berapa perkara? 2 perkara. Pertama, merujuk kepada sejarah. Dalam hal ini, apabila disebut salaf, biasanya dirujuk kepada 3 kurun pertama hijrah. Hakikat ini dapat disimpulkan dari sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas. Tolong ulang sekali lagi. Khairul quruni qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Sebaik-baik kurun adalah kurunku, kemudian kurun sesudah mereka, kemudian kurun sesudah mereka. Apa maksud kurunku? Kurun siapa? Kurun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Itu dipanggil dengan kurun merujuk kepada sejarah. Sila tulis kalau mau. Salaf zamani. Dalam kurungan salaf zamani. Zaman. Nah, yang kedua, merujuk kepada manhaj. Ini dalam kurungan, sila tulis, salaf manhaji. Pertama tadi salaf apa? Zamani, karena berdasarkan zaman, masa, period. Dan yang kedua, salaf berdasarkan manhaj, kurikulum, syllabus, metodologi. Nah, yang kedua dipanggil salaf manhaji. Manhaj yang dimaksudkan di sini ialah jalan atau cara yang diikuti oleh para sahabat radhiyallahu anhum, tabi'in dan tabi'in, dan orang-orang yang mengikuti jalan mereka dengan berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Mereka meletakkan 2 sumber tersebut di tempat yang tertinggi. Siapa mereka ini? Golongan salaf manhaji meletakkan Quran dan Sunnah sebagai sumber yang paling tinggi dan mendahului kedua-duanya dari sumber-sumber lain sebagaimana yang difaham oleh para sahabat dan as-salafus salih. Okey. Untuk lebih jelas lagi, pengertian pertama salaf apa tadi? Zamani. Pengertian pertama salaf zamani, pengertian istilah salaf jika merujuk kepada period atau lingkungan masa tertentu, maka zaman tersebut telah berlalu dan berakhir setelah generasi tersebut meninggal dunia. Jadi salaf menurut pengertian pertama disebut salaf zamani. Nah, dah disebut pun di sini. Menurut pengertian pertama, salaf berdasarkan period, sejarah, dipanggil salaf apa tadi? Zamani. Nah, pengertian yang kedua, penggunaan istilah salaf jika dilihat dari sudut manhaj, maka ia masih wujud sehingga sekarang dan akan berterusan hingga hari kiamat
selagi pengikutnya tetap di atas landasan manhaj mereka di dalam keilmuan, keimanan dan amalan. Jadi salaf menurut pengertian kedua pula disebut salaf manhaji. Walaupun kita berada pada abad 15. Setuju tak kalau Ustaz katakan kita sudah terlepas daripada salaf zamani? Betul tak? 300 tahun yang lalu dah berakhir dah berlalu. Tetapi kita tetap ikut akidah macam akidah Rasulullah dan Abu Bakar. Kita tetap beramal ibadat macam amal ibadat Umar ibn Khattab. Kita tetap memiliki akhlak macam akhlak Osman ibn Affan dan Sayyidina Ali. Kita boleh tak dikatakan kita termasuk salaf manhaji? Boleh tak? Walau tidak salaf zamani. Boleh tak? Boleh. Sementara sebaliknya Khawarij, Syiah, Mu'tazilah, betul tak? Mereka walaupun berada di dalam salaf zamani, tapi mereka bukan salaf manhaji. Dapat faham? Okey, kesimpulan. Memahami hubungan makna salaf dari dua sudut tersebut di atas, iaitu sudut zaman dan sudut manhaj, adalah sangat penting karena ia akan sangat menolong untuk memperjelaskan lagi pengertian as-salafus salih yang sebenarnya. Sebab menurut fakta sejarah, tidak semua orang yang hidup dalam 3 kurun pertama Hijriah mengikut manhaj Kitabullah dan Sunnah Rasulullah. Betul tak? Apa contohnya? Khawarij, Mu'tazilah, Rafidah, atau Syiah, Jahmiyah, Murji'ah, Jabariyah, Qadariyah. Semua golongan ini muncul dalam masa 3 kurun pertama Hijriah. Tapi dari sudut manhaj, mereka tidak ikut manhaj Nabi dan para sahabat. Ustaz kira memahami makna manhaj atau memahami makna salaf sangat mustahak hari ini. Sebab hari ini di Facebook, di internet, kita lihat orang sudah banyak yang menuduh salafi ekstrim. Betul tak? Teroris dihubung kaitkan dengan salafi. Ada tak? Memahami konsep ini sangat mustahak. Nabi dan para sahabat tidak macam itu. Tak pakai bunuh saja orang kafir. Tidak letakkan bom, akhirnya tidak letak bom pada badan atau tidak letak bom di airport, supermarket, plaza, sehingga stesen kereta api, sehingga orang kafir tak bersalah pun mati. Boleh faham maksud saya? Tak macam itu yang Nabi suruh. Quran surat Al-Ma'idah ayat 8 menyebut. Apa dia ayat 8 Al-Ma'idah? Janganlah sampai kebencianmu kepada mereka akhirnya kamu berbuat atau berlaku tidak adil. Janganlah kebencianmu itu membuat kamu akhirnya tidak berlaku adil terhadap mereka. Betul tak kita memang benci pada Yahudi dan Nasrani? Memang benci. Sampai orang tak bersalah dari kalangan Yahudi dan Nasrani pun akhirnya mati, kita yang menjadi penyebab, bom sana bom sini. Betul tak itu bercanggah dengan ayat Quran? Salafus saleh, Quran mereka punya manhaj, pegangan, rujukan, referen mereka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Oleh sebab itu, masa 3 kurun pertama Hijriah perlu dibatasi dengan minhaj. Dulu Ustaz ada sebut ya, baca minhaj boleh, manhaj juga boleh. Dua-dua boleh. Cuma kalau min, ha-nya dipanjangkan, minhaj. Tapi kalau ma, manhaj, ha-nya dipendekkan, manhaj. Tolong ulangi.
manhaj. Minhaj. Jadi salaf tadi boleh dikatakan salaf manhaji, boleh juga salaf minhaji. Dua-dua maknanya sama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, masa 3 kurun pertama Hijriah perlu dibatasi dengan minhaj atau manhaj supaya golongan-golongan di atas tidak dimasukkan ke dalam istilah as-salafus salih. Boleh faham maksudnya? Salaf, orang-orang dahulu. Apa makna salih? Yang baik. Oleh sebab itu Khawarij, walaupun salaf dari sudut zaman, mereka bukan salafus salih, bukan orang salaf yang baik. Syiah bukan salaf yang baik. Mu'tazilah, Jahmiyah, Qadariyah, Jabariyah, walaupun salaf dari sudut zamani, tapi mereka tidak layak mendapat tambahan saleh di belakangnya. Boleh faham? Saleh maknanya yang baik-baik. Termasuk tak yang paling utama Khulafaur Rasyidin yang 4? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, dan termasuk 10 yang garanti masuk syurga, termasuk Abdul Rahman bin Auf dan lain-lain. Karena as-salafus salih adalah salah satu nama bagi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi sebenarnya faktor yang paling penting dalam hal ini adalah faktor apa? Manhaj, bukan faktor zaman atau period. Untuk menguatkan lagi hujah ini, perhatikanlah firman Allah berikut. Al-Taubah ayat 100. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا Zalikal fawzul azim. Orang-orang yang terdahulu lagi yang pertama-tama masuk Islam di antara orang-orang muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah reda kepada mereka dan mereka pun reda kepada Allah. Dan Allah menyediakan bagi mereka syurga-syurga yang mengalir sungai-sungai di bawahnya. Mereka kekal di dalamnya. Itulah kemenangan yang besar. Kesimpulan ayat. Di dalam ayat tersebut terdapat 3 golongan yang mendapat jaminan akan mendapat keredaan Allah. Yaitu siapa 3 golongan itu? Muhajirin lagi, Ansar lagi, orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Muhajirin adalah penduduk Mekah yang berhijrah ke Madinah. Ustaz pernah sebut, bila isim atau noun ada alif lam, dia mengandung makna definitif. Macam the house, al-baitu, the house. Sudah rumah tertentu dah. A house, baitun tanpa alif lam.
Nabi tidak sebut min muhajirin, siapa-siapa yang berhijrah, umum. Tapi minal muhajirin, alif lam itu maknanya the muhajirin. Dia khas untuk orang-orang Mekah yang berhijrah ke Madinah. Wal ansar, ansar maknanya penolong. Kalau disebut ansar, semua kita ansarullah, penolong Allah, agama Allah. Tapi bila disebut al-ansar, dia khas untuk orang-orang Madinah. Jadi muhajirin penduduk Mekah yang berhijrah ke Madinah, ansar penduduk Madinah yang setia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan golongan ketiga pula hanya disifati dengan mengikuti muhajirin dan ansar. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ketiga. Amin ya rabbal alamin. Nak masuk orang golongan pertama, kedua tak mungkin. Sebab iddah telah berlalu. Sebab mereka hidup pada 100 tahun pertama. Dan 14 tahun dan 14 abad lamanya mereka tinggalkan kita. Tapi boleh tak kita ikut cara mereka beragama? Boleh. Itu namanya salaf. Kita ini walaupun hidup pada 1434 Hijrah, kita masih boleh lagi untuk jadi golongan salaf manhaji. Walaupun manhaji impossible. Betul tak? Nak masuk balik ke 3 kurun pertama tak mungkin atau mustahil. Tapi boleh tak kita menjadi salaf manhaji? Kita mau punya iman dan akidah macam Abu Bakar. Walaupun tidak logik Isra' Mi'raj, beliau tetap yakin. Kita mau ikut cara Umar beribadat, yang pernah berkata pada Hajarul Aswad, "Hei Hajarul Aswad, engkau hanya batu hitam, tak dapat memberi aku manfaat dan juga tidak mampu menolak mudarat atau bahaya menimpaku. Kalaulah Nabi tidak suruh menciummu, jangan harap akan kucium." Lalu beliau pun mencium semata-mata karena Nabi yang suruh. Coba lihat apa yang dibuat oleh jemaah haji dan umrah hari ini. Semua dinding dicium. Itu bukan salaf. Ikut Umar. Betul tak? Statement Umar itu, bila bab ibadat, kita hanya mesti ikut apa yang Nabi suruh saja. Yang tak suruh jangan buat. Bila kita buat apa yang tak suruhkan, itu namanya bid'ah. Manhaj. Hadirin dan hadirat, yang ketiga, muhajirin dan ansar terdiri daripada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tak Ustaz katakan al-muhajirin dan al-ansar adalah sahabat? Mengapa dipanggil sahabat? Sebab mereka semua jumpa Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Itu dia definisi sahabat. Mereka mempunyai manhaj yang khusus dalam hal keilmuan, keimanan dan amalan. Dari sudut keilmuan, bila berkaitan dengan agama, betul tak rujukan mereka Quran dan Sunnah? Dalam sudut keimanan, mereka percaya saja walaupun tidak logik menurut akal. Apa Nabi cakap? Sami'na wa ata'na. Begitu juga amalan. Yang keempat, ayat tidak membatasi zaman atau period tertentu bagi orang-orang yang mengikuti mereka. Betul tak? Ayat ada tak sebut kurun sekian? Tak. Golongan ketiga, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Ada sebut tak zamannya? Tak. Sampai kiamat. Kalau ikut, mudah-mudahan kita termasuk golongan yang mengikut salafus salih. Ustaz ulang, ayat tidak membatasi zaman atau period tertentu bagi orang-orang yang mengikuti mereka. Dan ini memberi isyarat bahawa maksud mengikuti mereka dengan baik adalah mengikuti manhaj mereka. Dan yang kelima, jika sifat mengikuti muhajirin dan ansar dibatasi hanya untuk 3 kurun pertama sahaja,
maka itu bermakna ayat tersebut tidak berlaku untuk kita yang hidup sekarang. Betul tak? Bila hanya dibatasi period sahaja. Itu sebabnya ada namanya salaf manhaji. Itu sebabnya salaf kita perlu bagi kepada berapa? Dua. Bila mengikut masa 3 kurun pertama namanya salaf zamani, dan satu lagi bila mengikut manhaj, kurikulum, silabus, cara mereka beriman, beramal, berakhlak, itu namanya salaf manhaji. Walaupun kita tidak berada pada 3 kurun pertama salaf zamani, tapi kita masih boleh lagi untuk menjadi salaf manhaji. Nah, yang paling mustahak sebenarnya bila kita banding yang dua, salaf zamani atau manhaji. Manhaji lebih mustahak. Itu sebabnya mereka yang berada pada salaf zamani tidak ikut salaf manhaji, mereka layak masuk neraka. Tadi Ustaz dah sebut, Khawarij muncul di zaman Ali, keluar dari barisan Ali. Betul tak? Dari sudut zamani mereka berada pada salaf zamani, tapi manhaji tidak. Syiah yang mengagung-agungkan Sayyidina Ali, menolak, reject Abu Bakar dan Umar serta Osman, itu bukan salaf manhaji, walaupun mereka berada pada salaf zamani. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, kita jangan merasa sedih karena tidak berada pada salaf zamani. Sedih tak? Tak? Alhamdulillah. Yang perlu kita sedih bila kita tidak berada dalam salaf manhaji. Malah kita sebenarnya beruntung kalau kita lihat sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Ahmad dari Al-Barra bin Azib. Apa kata Nabi? Tolong ikuti. Tuba. Maaf. Tuba man ra'ani wa amana bi. Tuba man amana bi walam yarani. Hadis riwayat Imam Ahmad dari Al-Barra bin Azib. Terjemahan hadis: beruntung dan berbahagialah orang yang jumpa aku lalu beriman padaku. Beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah, beruntung dan berbahagialah. Setengah riwayat 3 kali, setengah riwayat 5 kali, setengah riwayat 7 kali Nabi ulang, orang yang beriman padaku padahal dia tidak jumpa aku. Komen ulama hadis diulang sampai 3 kali itu memberi isyarat ada sesetengah orang akhir zaman mereka lebih afdal daripada orang-orang awal zaman. Orang-orang awal zaman dapat penjelasan langsung dari Nabi. Mereka lihat tak bila Nabi isyaratkan ke bulan tangannya, bulan purnama terbelah 2? Pernah tak Madinah dilanda kemarau panjang, Nabi masukkan tangannya ke dalam bekas yang kosong, lalu keluar dari ujung-ujung jari air memancut? Mereka tengok mukjizat Nabi lalu beriman. Kan dianggap wajar saja. Kita tak pernah tengok itu semua kecuali Al-Quran. Tapi kita ikut Rasul. Boleh faham maksudnya? Begitu juga Nabi pernah bersabda dalam hadis lain, wahai para sahabatku sekalian, siapakah orang yang paling hebat imannya? Lalu para sahabat jawab, al-malaikah. Apa maknanya? Para malaikat. Malaikah itu plural ya. Singularnya malak. Malakul maut. Satu malaikat malak. Malaikah itu bentuk jamak. Nabi menafikan, la. Kaifala yu'minuna billahi wa hum 'inda rabbihim. Macam mana para malaikat tidak mantap iman mereka, mereka saja berada di sisi Allah? Itu alasan Nabi. Kalaupun beriman dianggap wajar. Dekat dengan Allah.
Lalu mereka punya fikir, lalu mereka jawab, Al-Anbiya. Al-Anbiya juga plural dari Nabi, Nabi-Nabi. Lagi-lagi Nabi jawab, kaifala yu'minuna billah wal wahyu yunzalu ilaihim. Macam mana mereka tak mantap iman pada Allah, wahyu saja turun pada mereka. Malah ada tak setengah Nabi atau Rasul yang dengar langsung daripada Allah tanpa perantaraan? Nabi Musa. Fikir punya fikir, malaikat bukan Nabi, bukan. Akhirnya mereka, nahnu ya Rasulullah, agaknya kami, para sahabatmu. Ini yang namanya perasan. Orang sebelah kata GR. Tahu GR? GR. GR tu GR. Gede rasa. Perasan lah bahasa kita. Gede, besar, rasa, perasan. Kata Nabi, apa kata Nabi? Kaifala tu'minuna billahi wa ana baina aidikum. Macam mana imanmu tidak mantap terhadap Allah? Aku saja berada di tengah-tengah kamu. Aku isyaratkan ke bulan-bulan terbelah kamu tengok dan sebagainya. Nabi tidak mau dengar lagi jawaban para sahabat. Langsung Nabi sebut, yang aku maksudkan, orang yang paling mantap imannya ialah orang-orang yang datang sesudah kamu. Mereka dapati Al-Quran dan mereka pelajari Quran dan mengamalkannya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Bukan GR ya. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk golongan itu. Betul tak? Kita belajar Quran, belajar hadis Nabi, itulah dia. Allahu Akbar. Jadi sekali lagi, antara salaf manhaji dengan salaf zamani, mana yang lebih penting? Manhaji. Walau kita tidak hidup sezaman, malah tidak hidup sezaman barangkali ada kebaikannya berbanding orang awal zaman yang tidak ikut manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Ustaz boleh tambah sedikit golongan yang selamat. Nabi bersabda, "Wasataftariqu ummati ala salasin wa sab'ina firqah." Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Sintan wa sab'una finnar. 72 daripadanya masuk neraka illa wahidah. Lalu sahabat bertanya, siapa golongan yang satu itu ya Rasulullah? Apa jawab Nabi? Bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu hanya kesimpulan saja. Jawaban Nabi yang betul, al-jamaah. Jamaah. Satu kumpulan. Pada kesempatan yang lain pula, pertanyaan yang sama diajukan sahabat, Nabi jawab lain lagi. Tolong ikuti. Ma'ana alaihi wa ashabi. Golongan yang satu itu ialah golongan yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Daripada inilah akhirnya kombinasi dari dua jawaban tadi, al-jamaah dan ma'ana alaihi wa ashabi, muncul istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlu atau ahli, member, pengikut. Sunnah, sunnah Nabi. Jamaah adalah grup. Nah, grup mana yang paling utama untuk didahulukan untuk kita ikuti? Dan disebut oleh Nabi tadi, ma'ana alaihi wa ashabi. Sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat mesti kita dahulukan. Sebab Nabi sebut, mereka yang selamat itu, mereka yang ikut aku dan sahabat-sahabatku. Ini belum lagi kita bawa hadis wasiat baginda sebelum baginda wafat. Tolong ikuti. Alaikum man ya'ish minkum, man ya'ish minkum. Man ya'ish minkum. Fasayarah tilafan kathira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa di antara kamu yang punya umur panjang, kelak
akan lihat banyak perbalahan terjadi. Kalau kamu ingin selamat ketika itu, ikut saja sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-Rashidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Nabi ada tak mention selain ikut baginda juga ikut khulafaur Rashidin? Setuju tak kalau Ustaz katakan selain Nabi yang patut kita beri prioriti dalam mengikuti manhaj adalah sahabat? Dan sahabat pula berbalik pada muhajirin dan ansar yang paling utama. Kalau kita ikut ajaran agama begitu clear, betul tak? Kita padukan Quran, sunnah Nabi, jelas. Yang jadi bercelaru ini bila tak mau balik pada Quran dan sunnah. Betul tak? Dia akan jadi macam itu. Itu sebabnya Ustaz, alhamdulillah, setakat ini yang Ustaz tulis sudah 6 jilid buku ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Setiap jilid 30 pelajaran, 15 Quran, 15 hadis. Sebab kita selalu kata, mari kita balik pada Quran dan sunnah. Tapi kita sendiri tak faham Quran, tak faham sunnah, macam mana nak balik? Betul tak? Oleh sebab itu perlu ada satu buku Quran dalam bentuk tafsir. Ustaz dah buat dah dari Al-Fatihah sampai sekarang ini dah juzuk yang ke-10 dah, ke-9. 10 dengan juzuk amma. Itu yang bitartib. Tafsir Quran bitartib. Ada namanya tafsir Quran bil maudhu, by topic. Jadi yang 6 jilid ni by topic. Satu topik ambil ayat Quran, satu topik ambil hadis Nabi, urai. Bayangkan kalau sudah 5 jilid, dah kali 30, dah 150 topik berasaskan Quran dan sunnah kita fahami. Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita berbalik kepada pelajaran kita hari ini. Kita telah bahas apa tadi, Kak? Salaf. Okey, tolong jawab sebelum pindah ke khalaf, sebab bila tak dapat jawab tak boleh pindah. Cara Nabi mengajar Quran pada sahabat, tahu tak? 10 ayat saja. Nabi tak pindah 10 ayat berikut sebelum ayat-ayat itu hafal, faham dan amalkan dalam hidup, baru pindah. Itu sebabnya zaman atau generasi zaman Nabi dan sahabat disebut dengan Al-Jailul Qur'ani. Tolong ikuti. Al-Jail itu generasi, Quranic generation, lebih kurang macam itu. Al-Jailul Qur'ani. Apa sebab? Mereka belajar bukan satu juz sekaligus, nah, 10 ayat. Kadang-kadang 7, kadang-kadang 5. Tak pindah ke 5 ayat atau 10 ayat berikutnya kecuali dah hafal, dah faham. Kita memang susah dah hafal. Ustaz faham, paling kurang kita fahamlah dan amalkan, baru pindah. Betul tak? Okey. Kita dah belajar salaf. Apa makna salaf menurut bahasa? Orang yang dahulu dari kita. Apa menurut salaf menurut istilah agama? Para sahabat, tabi'in, atba'u tabi'in dan imam-imam mujahidin, selain orang-orang yang telah buat bid'ah, iaitu Khawarij, Syiah dan lain-lain. Salaf pula terbagi berapa? 2. Bila salaf itu berdasarkan zaman atau period, namanya salaf zamani. Bila salaf itu dibagi atas dasar kurikulum atau cara memahami Islam, namanya salaf. Di antara 2 salaf ini, mana yang lebih utama? Manhaji. Dah lulus sudah. Okey, kita pindah ke khalaf. Tak, kita kadang-kadang kena macam itu. Betul tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apa pula khalaf? Sila lihat muka surat 275. Khalaf menurut bahasa berasal dari perkataan al-khalf, iaitu belakang. Al-jidaru khalfa al-ustaz. Al-jidaru dinding, khalfa belakang ustaz. Jadi belakang itu khalaf. Lawan khalaf adalah quddam, iaitu di hadapan. Atau
al-qarnu ba'dal qarni, iaitu kurun sesudah kurun. Itu namanya khalaf. Baik, itu hanya menurut etimologi atau bahasa. Adapun khalaf menurut istilah syarak, ialah orang-orang yang datang sesudah 3 kurun pertama Hijriah. Dengan kata lain, sesudah zaman salaf. Sebagaimana yang diisyaratkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas. Hanya sahaja sebagaimana salaf, maka penggunaan istilah khalaf juga dapat ditinjau dari 2 sudut. Jadi kalau salaf tadi zamani 3 kurun pertama, jadi khalaf zamani iaitu setelah 3 kurun pertama. Jadi sebagaimana salaf tadi dibagi 2, ada salaf zamani dan salaf manhaji, khalaf juga macam itu. Merujuk kepada zaman, khalaf jika ditinjau dari sudut masanya, mereka adalah orang-orang yang hidup pada zaman sesudah 3 kurun hijrah pertama. Termasuk kita tak? Ya, kita ini khalaf zamani. Yang kedua, merujuk kepada manhaj. Khalaf jika ditinjau dari sudut manhaj, ialah orang-orang yang mendukung ilmu kalam. Khalaf ditinjau dari sudut manhaj, ialah orang-orang yang mendukung ilmu kalam atau falsafah Yunani di dalam mereka menetapkan perkara-perkara yang berkaitan dengan akidah Islam, di samping mereka juga mentakwilkan ayat-ayat yang mereka anggap mutasyabihat. Boleh faham tak? Terhadap firman Allah Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa, Allah yang Maha Pengasih bersemayam di atas arasy-Nya. Menurut salaf manhaji, bila Allah kata dia bersemayam, yakini sajalah dia bersemayam. Yang mustahak semayamnya dia, Allah, tidak sama dengan bersemayamnya agung, sultan, raja. Itu salaf. Tapi khalaf manhaji, jangan kata Allah bersemayam. Tak boleh. Kalau Allah dikatakan bersemayam, sedangkan raja juga bersemayam, bermakna kita telah menyamakan Allah dengan raja. Tak boleh hukumnya. Lalu mereka takwilkan istawa dengan makna istaula, Allah memerintah dari arasy-Nya. Allah turun pada sepertiga akhir malam. Ada tak hadis sahih? Ada. Salafus salih manhajnya, kalau Nabi sebut Allah itu turun, mereka yakin Allah memang turun. Cuma turunnya Allah tak sama dengan turun makhluk. Selesai sampai di situ saja. Dan dalam perkara ini, yang paling popular membawa ajaran salaf manhaji, Imam Malik. Dalam bab istiwa umpamanya, bersemayam. Tolong ikuti apa Imam Malik kata. Al-istiwa'u ma'lum wal kaifiyatu majhul wal imanu bihi wajib wasu'alu anhu bid'ah. Al-istiwa'u maklum, bersemayamnya Allah sudah termaklum. Wal kaifiyatu majhul, bagaimana Allah bersemayam kita jahil. Apa makna jahil? Tak tahu. Wal imanu bihi wajib, beriman Allah bersemayam wajib, sebab ada 7 ayat Quran menyebut. Wasu'alu anhu bid'ah, bertanya macam mana Allah itu bersemayam bid'ah. Jangan tanya, sebab para sahabat tak pernah bertanya. Bila kita bawa konsep yang sama tentang nuzul, apa makna nuzul? Turun. Tolong ikuti. An-nuzulu maklum wal kaifiyatu majhul wal imanu bihi wajib
wasu'alu anhu bid'ah. Turunnya Allah sudah termaklum. Bagaimana Allah turun kita tak tahu, jahil. Beriman Allah turun wajib, sebab itu hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Dan bertanya macam mana Allah turun bid'ah, jangan tanya. Itu tak pernah ditanya para sahabat. Boleh faham maksud Ustaz? Itu memahami sifat-sifat Allah menurut siapa tadi? Menurut siapa tadi itu? Ya, salafus salih. Ya, yang ikut salaf manhaji. Nah, menurut khalaf manhaji pula, boleh faham? Mereka kata jangan kata Allah bersemayam, tapi Allah memerintah. Jangan kata Allah turun, sebab itu bermakna kita menyamakan Allah dengan makhluk. Salaf manhaji dia tidak berfikiran begitu. Ingat selalu kaedah mempelajari nama-nama Allah ada 3. Masih ingat? Allah Maha Ghaib. Setuju tak? Apa makna ghaib? Dia ada tapi kita tak nampak. Bila dia ada tapi tak nampak, mampukah kita mensifati Allah dengan sifat-sifat tertentu? Jawabnya tak mampu kerana tak nampak. Contoh, Allah yarham Syekh Abdul Qadir Mandili, Muhammad Abdul Qadir Mandili, semasa hayatnya dulu pernah berceramah di Malaysia. Ketika menjelas bab ini, bila kita jumpa satu orang keluar dari semak belukar, berlari kencang, pucat mukanya, terhengah-hengah, kita tanya, "Pak Cik, ada apa?" "Aku nampak ular sawa tadi di dalam belukar." "Okey. Iya ke Pak Cik?" "Iya." "Boleh Pak Cik beritahu besarnya sebesar betis ke atau paha? Apa kalanya? Panjangnya berapa meter Pak Cik?" Pak Cik dapat jelaskan. Besarnya sebesar paha, lebih kurang 5 meter. Warnanya kuning campur hitam. Pak Cik dapat mensifati ular karena apa? Karena nampak. Bila ular itu ghaib, dia tak akan berani nak menyebut sifat. Dapat faham ke? Okey, kaedah kedua, yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah sendiri. Betul tak? Apa dia punya implikasi bila kita dah yakini yang paling tahu tentang Allah adalah Allah? Segala yang Allah sebut dalam Quran, yakini sajalah. Betul tak? Yang punya diri lebih tahu. Mengapa kita mesti robah kepada makna yang lain? Allah kata dia bersemayam, kita kata tidak. Betul tak? Itu bermakna kita cuba berlagak lebih tahu dari yang punya diri. Betul tak? Yang ketiga kaedahnya, pertama Allah Maha Ghaib. Yang kedua, yang paling tahu tentang Allah adalah Allah. Yang ketiga, insan yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah. Apa sebab? Beliau terima wahyu. Hadis sahih pula mengatakan Allah itu turun. Kita katakan saja Allah itu turun. Sebenarnya hadirin dan hadirat, kita sendiri tidak konsisten dalam mensifati Allah. Tanya Ustaz, apa yang Ustaz perasan setengah kita tidak konsisten? Mudah saja. Allahu mutakallimun. Apa maknanya? Allah Maha. Al-Ustazu mutakallimun. Ustaz berkata-kata. Mutakallimun sama tak? Sama lafaznya? Salah tak bila dikatakan Al-Ustazu mutakallimun? Tak. Allah mutakallimun. Tak. Tapi kita betul tak sudah set di dalam minda kita, bercakapnya Allah tak sama dengan bercakapnya kita? Allahu hayyun, Allah hidup. Al-Ustazu hayyun. Betulkah Ustaz masih hidup? Takkan mati pula.
Ustaz hidup. Betul tak? Allah hidup, Ustaz hidup. Betul tak kita sudah set dalam minda kita bahawa hidupnya Allah tak sama dengan hidup kita? Hidup Allah tak berawal dengan tiada, hidup Allah tak berakhir dengan binasa. Hidup Ustaz berawal dari tiada, hidup Ustaz akan berakhir dengan mati. Jangan menangis, Mama. Betul tak? Semua kita akan mati. Kita dah set macam itu. Apa salahnya Allah kata dia bersemayam? Katakan saja Allah bersemayam. Agung bersemayam, katakan saja Agung bersemayam. Tapi kita setkan dalam minda kita bahawa semayamnya Allah dengan saya, semayamnya Agung berbeza. Di mana susahnya sangat? Betul tak? Itu maksud Ustaz. Kita tidak konsisten dalam sikap. Ya, cikgu konsisten, Alhamdulillah. Ini belum lagi kita buka bab-bab lain. Apa kata ulama? Istawa tidak diartikan sebagaimana semestinya, diganti menjadi istaula. Istawa oleh pihak khalaf manhaji dikatakan istaula. Istaula itu memerintah. Istawa dengan makna istaula. Istawa maknanya apa tadi? Bersemayam. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Istawa kita kena tambah lam, kata mereka. Lihat tu, tambah lam menjadi istaula. Istaula memerintah. Tak boleh Allah diartikan bersemayam, tapi katakanlah atau artikanlah Allah memerintah dari aras-arasnya. Apa kata dan komen ulama salaf manhaji? Sikap itu sangat berbahaya. Dalam Quran ada cerita ketika Bani Israel di bawah pimpinan Nabi Musa masuk ke Baitul Maqdis, kan mereka melalui pintu gerbang. Allah ada tak suruh mereka masuk dengan cara membungkuk sambil ucap apa? Hittah. Hittah. Apa makna hittah? Hapuskan dosa kami, ampunkan dosa kami. Itu makna hittah. Hatta yahuttu itu maknanya jatuh. Jatuhkanlah dosa-dosa kami. Ibu-ibu dan bapa sekalian, Bani Israel ketika masuk pintu gerbang Baitul Maqdis, buatkah macam yang Allah suruh? Tidak buat. Mereka buat apa? Masuk dalam keadaan reverse. Gostan. Punggung dulu. Kan kalau membungkuk itu macam ini menampakkan kesopanan. Tapi mereka buat terbalik. Mereka mundur macam ini. Dan mulut mereka menyebut apa? Yang sepatutnya hitta, ha, ta, sabdu, ta marbuta. Hitta, ampunkan dosa kami. Bagus tak? Sambil membungkuk, lalu ampuni dosa kamu. Hitta, hitta. Yahudi, Bani Israel, di bawah pimpinan Nabi Musa, bukan saja tidak buat membungkuk, tapi mundur, punggung dulu. Mulut mereka menyebut hinta. Hinta. Tambah nun. Apa makna hinta? Sebiji gandum. Sebiji gandum. Nampak tak mereka main-main dengan Allah? Hittah bagus tak? Apa makna hittah? Apa makna hinta? Sebiji gandum. Kata ulama akidah, orang yang menambah lam pada istawa sama dengan Yahudi menambah nun pada hittah. Boleh faham maksudnya? Bahaya tak? Termasuk tak itu sifat orang degil? Ini belum lagi kita bercakap tentang firman Allah. Majoriti masyarakat kita, Tuhan bila ditanya di mana Allah, mereka jawab Tuhan di mana-mana. Tapi menurut salaf manhaji,
Bila ditanya berdasarkan Quran dan Sunnah, bila ditanya Allah di mana? Allah di langit. Apa makna langit? Di atas. Sebab setiap yang mulia tempatnya di atas. Bukan biru yang terbentang ini, bukan. Langit dalam bahasa Arab as-sama maknanya di atas. Bahasa Melayu sudah iktiraf. Langit itu memang di atas. Mulut bahagian atas namanya langit-langit. Tapi majoriti umat Islam Nusantara punya pahaman khalaf manhaji. Mereka takwilkan pada makna lain. Jangan kata Allah di langit. Itu bermakna awak menuduh Allah bertempat. Bila Allah bertempat maknanya Allah sama dengan makhluk. Apa jawaban kita? Quran dan Sunnah kata Allah di langit. Ayat Quran banyak menyebut. Nabi Muhammad jumpa Allah, beliau Isra, menyelam dasar laut ke? Atau naik ke langit? Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah tanya seorang hamba perempuan setelah dia dipukul oleh tuannya menyesal, minta cek dia wanita yang beriman atau tidak untuk dimerdekakan. Lalu Nabi tanya, "Aina Allah?" Di mana Allah? Lalu jariah tersebut, "Fis sama," Allah di langit. "Man ana?" Siapa aku? Kau kenal tak? "Anta Rasulullah." Lalu Nabi langsung menyebut kepada majikannya, "A'tiqha fa innaha mu'minah." Merdekakanlah dia sekarang sebab dia wanita yang beriman. Atas dasar apa Nabi kategori, klasifikasi wanita tersebut wanita yang beriman? Atas jawaban di mana Allah, dia jawab, Allah siapa aku? Engkau adalah maknanya Rasulullah. Setuju tak dengan jawaban jariah tersebut? Setuju. Kalau tak setuju, dia tidak akan kata jariah itu orang yang beriman. Boleh faham? Ayat Quran menyebut. Ini satu lagi. Berkatalah Fir'aun kepada Haman, "Binakan untukku bangunan tinggi pencakar langit, supaya aku lihat Tuhan Musa." Ibnili sarha, binakan untukku satu bangunan tinggi pencakar langit. Lalu disebut motifnya apa? Supaya aku boleh lihat Tuhan Musa. Boleh tak kesimpulan yang dapat kita ambil bahawa Fir'aun pernah diberitahu oleh Musa bahawa Allah di langit? Betul tak? Kemudian apa kata Fir'aun mengakhiri ucapannya? "Aku kira Musa itu bohong sahaja." Maknanya Fir'aun percaya tak Allah di langit? "Aku kira Musa itu bohong sahaja." Maknanya dia percaya tak? Tak percaya Tuhan di langit. Ulama akidah komen, siapa tak percaya Tuhan di langit, akidahnya sama dengan akidah Fir'aun. Allahu Akbar. Berat. Betul tak? Mudah-mudahan yang dengar YouTube ini fikirlah. Tak terus mengatakan Tuhan di mana-mana ke, atau ikut salaf manhaji. Allah kata begitu, Rasul kata begitu, hadis Nabi tolong ikuti. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangilah makhluk yang di bumi, niscaya kamu disayangi oleh yang di langit. Tak diartikan apa yang di langit? Allah. Nabi sebut. Allahu Akbar. Ini hanya sedikit daripada dalil-dalil yang kita cuba serlahkan. Tak beza antara salaf manhaji dengan khalaf manhaji. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, walaupun kita tidak berada pada salaf zamani, kita tak mau menjadi khalaf zamani. Biar kita tak menjadi salaf zamani, tapi kita ingin jadi salaf manhaji. Betul tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kesimpulannya, dari penjelasan di atas dapatlah dirumuskan bahawa khalaf menurut manhaj ialah golongan yang membina akidah Islam
berpandukan kepada manhaj ilmu kalam dan falsafah Yunani serta tidak meletakkan Al-Quran dan As-Sunnah sebagai sumber tertinggi. Masih ingat lagi tentang ilmu kalam? Banyak bercakap saja. Jangan kata Allah begini tapi begini, bercakap saja. Itu maknanya kalam. Barangkali hadirin dan hadirat masih ingat kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Wahai orang-orang yang bermazhab Syafi'i, ingat kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Andai kata seseorang akan meninggal dunia meninggalkan wasiat, dia ada satu library, dia ada perpustakaan, banyak buku-bukunya. Dia berwasiat agar dimanfaatkan. Kata Syafi'i, mana-mana di dalam library tersebut kitab-kitab tentang agama yang berkaitan dengan ilmu kalam, dia tidak termasuk dalam wasiat. Sebab ilmu kalam bukan ilmu. Boleh faham maksudnya? Begitu maksudnya Syafi'i tidak setuju dengan ilmu kalam ini. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita kan sebelum ini kan kita telah bahas akidah imam mazhab yang 4. Bila menyangkut masalah tauhid, Imam Syafi'i berpendapat macam itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, mereka menolak setiap ayat atau hadis yang bercanggah dengan manhaj mereka. Lihat, mana-mana ayat atau hadis yang bercanggah dengan manhaj mereka, mereka tolak. Kita pula tidak. Segala yang datang dari Quran dan Sunnah, sami'na wa ta'na, dengan pemahaman yang betul. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, suka Ustaz sebut di sini, walaupun slogan mari kita balik kepada Quran dan Sunnah, slogan itu tidak cukup. Di mana Ustaz tidak cukupnya atau masih tergantung? Ustaz sendiri yang pernah mengesyorkan supaya pertubuhan An-Nida dia punya tema kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah menurut pemahaman salafus salih. Boleh faham maksudnya? Quran dan Sunnah menurut pemahaman orang akhir zaman, Islam liberal lain lagi. Semua agama adalah sama. Itu pemahaman Islam liberal, orang-orang akhir. Tapi salafus salih tidak. Itu sebabnya kita hendaklah balik pada Quran dan Sunnah sesuai dengan salafus salih. Betul tak? Pemahaman salafus salih adalah lebih selamat. Itu sebabnya bila kita berbalik kepada ilmu tafsir, tafsir yang paling tinggi bila Quran ditafsirkan oleh ayat Quran sendiri. Yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis-hadis Nabi. Yang ketiga, bila ayat Quran ditafsirkan oleh aqwalus sahabah. Tolong ikuti. Aqwal itu qaul itu singular, aqwal itu pluralnya. Pendapat para sahabat. Boleh tak Ustaz katakan para sahabatlah orang yang paling memahami Islam? Sebab tengok dulu siapa guru mereka, Rasulullah. Mereka sendiri tengok apa yang Nabi buat. Oleh sebab itu pemahaman mereka lebih tepat. Dan yang paling corot sekali, tahu makna corot? Yang paling rendah sekali bila Quran ditafsirkan dengan akal semata. Ini paling tak selamat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, mereka menolak setiap ayat atau hadis yang bercanggah dengan manhaj mereka. Berdasarkan hakikat ini, nyatalah bahawa golongan khalaf menurut manhaj telah muncul di dalam lingkungan 3 kurun pertama lagi. Nah, sebenarnya 3 kurun pertama lagi dah muncul dah. Siapa mereka? Khawarij, Rafidah, Mu'tazilah, Murji'ah, Jabariyah dan lain-lain. Cuma barangkali ada yang tanya, Ustaz, mengapa kita tahu Allah itu bersemayam, tapi kita tidak tahu cara dia bersemayam?
cikgu boleh dapat jawab? Dah betul dah jawabannya? Yes, itu dia cikgu. Terima kasih. Karena Allah hanya beritahu dia bersemayam. Allah tak beritahu bagaimana cara dia bersemayam. Betul tak? Jadi kaedah yang dibuat oleh Imam Malik, Allah bersemayam sudah termaklum. Bagaimana Allah bersemayam kita jahil. Mengapa jahil? Cara dia bersemayam Allah tak beritahu. Itu sebabnya jahil. Tapi Allah sebut dia bersemayam, kita tahu. Senang saja sebenarnya. Mengapa tidak berbelit-belit sangat? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini belum lagi kita hubung kaitkan tadi. Merubah-rubah, menambah ini apa yang tidak ada. Itu sifat Yahudi. Dan lebih berbahaya lagi, bila mendakwa Tuhan tidak di langit, sama dengan akidah Fir'aun. Hadirin dan hadirat, ilmu kalam ini, mereka tambah-tambah apa yang tak perlu ditambah. Apa dia? Bila kita kata Allah di langit, bermakna kita telah mengatakan Allah bertempat. Nabi tak pernah pun sebut Allah bertempat. Cuma Nabi sebut Allah di langit. Tak semestinya bertempat. Oleh sebab itu, tolong jawab, Allah di mana? Ilmu Allah di mana? Allah di mana? Ilmu Allah di mana? Yang tepatnya, di mana-mana itu ilmu Allah. Allah di langit, tetapi ilmunya di mana-mana. Betul tak? Allah walaupun di langit, dia tahu apa yang terdapat di perut bumi. Allah walaupun di langit, tapi betul tak ilmunya tahu bukan hanya kehadiran kita, tapi nawaitu setiap kita pun tahu. Ada yang ikhlas ke tak ikhlas ke? Betul tak? Allah tahu. Kalau ilmu Allah memang di mana-mana. Tapi bila ditanya di mana Allah, jawabnya tetap di langit. Mengapa di langit? Karena begitu Allah beritahu. Karena begitu Rasul yang beritahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Oh, dah habis masa. Kita sambung nantilah nampaknya. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira kita boleh faham. Cuma untuk memastikan, kalau tadi salaf dah lulus tentang khalaf, sekarang ini khalaf juga terbagi berapa? Apa makna khalaf menurut bahasa? Apa menurut salaf khalaf menurut istilah? Orang-orang yang datang setelah 3 kurun pertama. Cuma bukan bermakna semua orang yang setelah 3 kurun pertama dipanggil khalaf. Itu sebabnya khalaf juga perlu dibagi kepada 2. Berdasarkan period namanya khalaf zamani. Berdasarkan manhaj, khalaf manhaji. Jadi kita, kalau tadi kita sebut Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, mereka salaf zamani tapi tidak salaf manhaji. Kita pula pada akhir zaman yang selamat, walau bukan khalaf zamani, tapi kita salaf zamani, salaf manhaji, bukan khalaf manhaji. Boleh faham Ustaz? Yes. 2 minggu akan datang akan ditanya balik. Tapi Ustaz kira kita boleh faham kan? Ya Kak? Okey. Oh, okey. Allah. Mudah-mudahan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.